Vendredi 16 mars 2018. Soirée entre amis. Elle, dont je ne dirai pas le nom, ta fameuse amie, est là. Tu es arrivé alors que j'allais chercher le copain de ma meilleure amie. Puis je reviens et je constate qu'elle s'est changée. Je me demande toujours pourquoi d'ailleurs. Puis je viens te dire bonjour. Et comme d'habitude, je me colle un peu à toi. Je te taquine, comme on l'a toujours fait. En même temps, tu m'as tellement manqué. Ça fait presque 3 mois qu'on ne s'est pas vu. Mais elle t'accapare presque toute la soirée. Vous vous isolez, loin de tout le monde, loin de moi. Vous discutez et moi je rage dans mon coin. Je vois à quel point vous êtes proches. Vous avez beaucoup de points en commun. Je le vois et je le sais. Elle est belle, elle est intelligente, elle a une voix magnifique. Elle chante tellement bien. Elle a tout pour elle en fait. Et en plus, elle passe une fois par semaine chez toi. Et vous restez là, toute la nuit, à discuter jusqu'au petit matin. J'ai confiance en toi, tu sais. Je sais qu'il ne se passe rien. Mais maintenant que je vois comment vous êtes, je ne peux pas me dire que c'est que de l'amitié pour elle. Elle est en couple depuis 3 ans, mais les regards, les gestes, ça ne trompe personne. C'était tellement difficile de ne rien laisser paraître. Je devais subir, c'est le mot dans mon coin. Je devais supporter de vous voir ensemble, supporter de vous voir vous parler, supporter de vous voir rigoler. C'était tellement dur. Je pense que tu ne réalises même pas en fait. Puis tu reviens vers moi. Tu vois que ça ne va pas. Tu me connais trop bien. J'ai beau rigoler, il y aura toujours quelque chose qui me trahira, je pense, parce que je ne peux pas faire semblant. Pas quand cela te concerne. J'essaie pourtant, mais impossible. Je m'en veux d'être aussi faible. Je m'en veux d'être aussi jalouse. Mais je n'y peux rien. J'ai peur qu'elle prenne ma place, qu'elle compte plus que moi, que tu te confies plus à elle. En tout cas, tu lui as pas parlé de moi. Et pareil, j'ai mal. Je ne m'attendais pas à un truc gros, tu vois, mais je pensais que tu parlerais un peu de moi. Et finalement, non. Je me fais des films sur vous deux, sur nous deux. Ai-je une once d'espoir ? Est-ce que je peux encore espérer ? Comme je l'ai toujours fait, comme une petite idiote en fait. Ça m'étonnerait fort. Si seulement tu savais ce que je vivais à ce moment, personne ne pourrait comprendre. Je veux quelqu'un que je ne peux pas avoir. Je veux quelqu'un qui ne veut pas de moi. Je veux quelqu'un qui ne m'aime pas. C'est un amour à sens unique. Seul moi ressens ces choses. Je t'aime. Je t'aime, putain. Et j'ai besoin de toi. J'ai envie d'être avec toi. J'ai besoin d'être avec toi. J'ai tellement envie d'être à toi. Je pourrais tellement faire pour toi. Je le montre tous les jours comme je le peux. Je me plie en 4 pour une personne qui ne le voit même pas. Tu n'étais pas là dans ma chambre ce soir-là. Tu ne m'as pas vu pleurer tout ce que j'ai pu pleurer. Tu ne m'as pas vu prier pour arrêter de souffrir. Je n'arrivais pas à m'arrêter. Je n'ai presque pas dormi. 1 heure peut-être, je n'en sais rien. Je crois que j'ai fermé les yeux un instant, par fatigue de me vider de toutes les larmes de mon corps. Mais pourquoi moi, putain ? Pourquoi moi ? Ai-je été aussi horrible dans une vie antérieure ? Est-ce que je mérite autant de souffrir ?
Je crois que personne ne peut comprendre. Personne ne peut comprendre ce poids, cette sensation de vide dans ta poitrine, cette faiblesse dans tes membres à force de te vider de toute ton énergie, d'arrêter de respirer juste pour pouvoir reprendre son souffle à la seconde qui suit. J'étais incapable de m'arrêter. J'avais besoin de pleurer, d'extérioriser toute ma rage, ma colère, ma haine, ma jalousie. Oui, j'étais jalouse. Ça se voyait. Un aveugle pouvait le voir. Toi, tu l'as vu. Tu as essayé de me rassurer, mais rien n'y faisait. Tu avais beau me faire sourire, au fond, j'étais meurtrie. Je repensais à tous ces moments que l'on a passés tous les deux. 2 ans de complicité, 2 ans d'amitié, 2 ans d'honnêteté, 2 ans de confiance, 2 ans pour se construire. Et 2 ans, voire plus, que je ne peux compter. Je t'aime. Tu es le premier que j'aime, le premier dont je suis amoureuse, le premier qui me fait fondre juste avec ton sourire, le premier qui me fait vibrer juste par le son de ta voix, le premier pour qui je me démène corps et âme, le premier pour qui j'ai fait d'innombrables efforts, le premier, tout simplement. Je m'en veux. Tu peux pas savoir comme je m'en veux. J'ai agi comme une idiote. J'agis toujours comme une idiote. Je me promets de ne pas être soumise, alors qu'avec toi, toutes mes convictions et mes principes s'envolent. Et ça devient même pire. Pire, pire, pire et encore pire. Tu deviens ma drogue. J'ai besoin de te parler, j'ai besoin d'avoir de tes nouvelles, j'ai besoin d'entendre ta voix, j'ai besoin de m'intéresser à toi. Putain, mais je suis complètement mordue. Mordue par l'amour. C'est complètement débile. Je n'arrive pas à regarder ailleurs plus de 5 secondes. Je n'arrive pas. Je ne peux pas être attirée par quelqu'un d'autre car au fond tu es toujours là dans mon cœur. Et je ne sais pas comment t'oublier. Et ça me bouffe la vie. Mais c'est un truc de ouf, j'en ai marre. Avant, je ne voulais pas t'oublier, car je n'avais rien à craindre. Mais maintenant, aujourd'hui, après cette fête, je ne veux plus jamais pleurer comme je l'ai fait. Plus jamais de la vie. Je ne peux pas, je ne crois pas que je survivrai, émotionnellement parlant. C'était si douloureux, indescriptible. J'ai senti ma poitrine se creuser et mon cœur n'a pas tenu. Il a été englouti dans un trou noir. Pendant quelques secondes, je me suis demandé s'il était toujours dans mon corps. Je ne ressentais plus rien. J'étais vide d'énergie, vide de larmes à force de les laisser couler, vide de sentiments. Je ne savais même plus pourquoi je pleurais. Je n'ai jamais rien ressenti de comparable. Pourtant, j'ai perdu ma grand-mère et ça me blesse toujours autant. Elle, je sais que je ne la reverrai pas. Enfin, pas avant longtemps. Mais toi, je te vois, je sais que tu es là. Et ça fait mal. Le lendemain, même chose. Je n'arrête pas. Je vais finir par dessécher, je crois. Toi, qui veux que j'oublie tout? Si seulement. Si tu savais. Si tu savais à quel point je rêverais d'être, je sais pas, une putain de télécommande juste pour appuyer sur un foutu bouton reset ou même encore off. Peu importe. Si cela me permet de t'oublier et de ne plus souffrir comme là, à présent, maintenant, là, crois-moi, je le ferai. J'appuierai sur n'importe quel bouton. Et tu sais quoi, le pire, c'est que je me dis que le mieux, c'est de vraiment t'oublier. Oublier ces 3 années à tes côtés, oublier nos 3 ans d'amitié, oublier tout l'amour que j'ai pour toi, oublier le fait que notre relation a évolué. Car c'est en t'oubliant que je vais arrêter de souffrir comme maintenant. Putain, mais j'aimerais tant t'oublier, j'en rêve même. Mais c'est impossible. Je dois supporter encore longtemps. Je dois supporter de te voir avec elle. Je dois supporter de t'entendre parler d'elle. Je dois supporter de vous voir si bien ensemble. Et je dois m'attendre sûrement à ce qu'elle prenne ma place. Tôt ou tard, elle prendra ma place dans ton cœur. Et je sais que j'en mourrai. Déjà là, j'en meurs. Au fond, je garde toujours espoir que toi et moi, ça risque d'arriver un jour. Peut-être que c'est idiot, je sais pas. De toute façon, je suis une idiote finie alors. Je rêve de nous voir, ensemble, main dans la main, amoureux. Ouais, comme je disais, je suis complètement débile. Tu veux savoir pourquoi ?
parce que je sais que il ne faut jamais prendre ses rêves pour des réalités.